Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah kita akan meneruskan pengajian dalam kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqib Al-Masri. Dan insyaAllah ta'ala pada hari ini kita akan masuk ini kepada Kitabus Salah. Jadi minggu lepas kita telah habis membicarakan berkenaan dengan bab ini taharah. Dan akhir sekali kita membicarakan tentang apa yang disebutkan tentang masalah ini rusalah. Dan saya harap ini kita dapat memahami apa yang dimaksudkan ini dengan ini rusalah. Dan seperti mana kita maklum, rusalah ini, air rusalah ini hukumnya adalah suci tetapi dia tidak menyucikan. Dan maksudnya adalah apabila yang kita menggunakan air ini untuk membasuh najis yang ada pada pakaian sebagai misal, dan kita menggunakan air ini yang menurun, maka ia terkena kepada najis dan membersihkan tempat pakaian itu. Dan air yang baki ini yang kita maksudkan dengan hukum rusalah. Kalau sekiranya dia tidak berubah sifat dalam segi warnanya, dalam segi baunya, dalam segi baunya dan warnanya, maka kita menghukumkan ia sebagai suci, akan tetapi ia tidak mendapat menyucikan. Ini disebabkan ada unsur air yang mendatang, yang membersihkan tempat yang terkena kepada najis. Jadi penulis ini mengatakan kalau sekiranya ia tidak bersih, tempat itu tidak bersih, maka kita mengatakan kita balik ini kepada air ini rusalah ini. Kalau sekiranya sifatnya telah berubah misalan, maka kita menghukumkannya sebagai air mutanajis. Kalau sekiranya sifatnya telah berubah. Kalau sekiranya najis yang pada pakaian itu belum lagi bersih, maka kita membersihkannya. Dan selepas itu kita kembali kepada air rusalah dan kita lihat sama ada ia berubah sifat ataupun tidak berubah sifat. Jadi ini adalah sikit lebih kurang apa yang dimaksudkan dengan air rusalah. Jadi kalau kita baca kitab ilmu fiqh dalam mazhab Imam Syafi'i, bila ulama kita mengatakan rusalah, kita harus faham ini adalah apa yang dimaksudkan. Kalau mereka mengatakan air rusalah hukumnya seperti air musta'mal, maksudnya kita mengatakan dia adalah suci tetapi tidak menyucikan. Dia adalah suci dan tidak menyucikan, walaupun ia digunakan untuk membersihkan najis. Seperti mana kita mengatakan bezanya dengan kita mencampakkan baju yang terkena najis ke dalam baldi misalnya, ini semua air menjadi najis. Jadi kita ada perbezaan di antara air yang jatuh daripada atas dan air yang bercampur dengan baju yang terkena kepada najis. Baju yang terkena kepada najis ini kita kalau dimasukkan ke dalam air, semua air menjadi mutanajis kalau sekiranya dia kurang daripada 2 kolah. Manakala air kalau yang ini mendatang dan membersihkan najis daripada pakaian, maka hukumnya adalah sama seperti air musta'mal dengan syarat-syaratnya seperti mana kita mengatakan kalau sekiranya sifat air tidak berubah. Jadi ini akhir sekali kita membicarakan pada minggu yang lepas. InsyaAllah ta'ala pada hari ini kita akan masuk kepada Kitabus Salah. Jadi Alhamdulillah kita dah habis membicarakan yang ini berkenaan dengan bab taharah dalam kitab Umdatus Salik. Maka perkataan ini salat ini dalam segi bahasa dia adalah doa. Dalam segi bahasa ini maksudnya adalah doa. Ini yang seperti mana kita lihat dalam Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa shalli alaihim." Yakni maksudnya berdoakanlah bagi mereka, yakni bagi umatmu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi perkataan as-salah bermakna ad-doa. Seperti mana Allah mengatakan innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi. Wahai mereka-mereka yang beriman, berselawatlah kepada Nabi. Berselawat ini kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini selawat kita kepada Nabi dia adalah doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ini kembali ke dalam segi bahasa. Tetapi dalam segi syarak ini maksudnya dia adalah al-aqwalu wal af'alu al-muftatahatu bit-takbiri wal-mukhtatamatu bit-taslim, yakni perkataan dan perbuatan yang khusus
yang dimulakan dengan takbir, yang diakhiri dengan salam. Ini ada definisi ni dalam segi syarak. Dan salat yang ini merupakan satu amalan yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ke atas umat Nabi sallallahu alaihi wasallam 5 kali sehari, dan dalilnya adalah Al-Quranul Karim, seperti mana Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan wa aqimus salah wa atuz zakah, dirikanlah salat. Dan begitu juga Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis ini Jibril, apabila ditanya oleh Jibril alaihissalam, akhbirni anil Islam, maka dia mengatakan antashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa tuqimas salah, dan kamu mendirikan salat. Jadi dalil yang pertama daripada Al-Quranul Karim, dalil yang kedua daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan dalil yang ketiga adalah ijma'. Ijma' semua umat Islam daripada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, selepas wafat Nabi sallallahu alaihi wasallam, para sahabat, para tabi'in sampai hari ini, tidak ada orang Islam yang bersih pendapat akan kewajiban salat. Semua umat Islam dengan apa sahaja fahaman mereka, semua mengatakan salat itu adalah wajib. Maka barang siapa yang mengingkari kewajipan salat, maka ia telah terkeluar daripada agama Islam. Ini yang akan disebutkan oleh penulis nanti. Jadi segala bagi kewajipan kita mengatakan dia adalah fardu ain. Maka penulis ini memulakan bab ataupun kitab salah ini dengan membicarakan tentang siapakah yang diwajibkan salat ke atasnya. Sebab ada manusia-manusia yang mana salat tidak diwajibkan ke atas mereka. Maka beliau mengatakan innama, perkataan innama ini kalau dalam bahasa Arab dia membawa makna hasar, hanya saja salat ini diwajibkan. Innama tajibu ala kulli muslim, sesungguhnya salat ini diwajibkan atas tiap-tiap orang Islam. Dia masih Muslim. Kalau sekiranya seseorang itu bukan Muslim, maka salat ini tidak diwajibkan ke atasnya. Walaupun dia melakukan salat, maka ia tidak sah daripadanya, sebab niatnya tidak akan menjadi sah. Niatnya tidak menjadi sah disebabkan kekufurannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dia kena beriman kepada Allah dahulu. Dia kena masuk ke dalam agama Islam, baru kita mengatakan diwajibkan ke atasnya melakukan salat. Tapi kalau sekiranya dia tidak beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, pertama sekali salat tidak diwajibkan ke atasnya, dan diwajibkan ke atasnya untuk dia masuk ke dalam Islam, walaupun dia melakukan salat sebelum Islam, maka tidak sah salat daripadanya. Cuma ulama kita dalam mazhab al-Imam Syafi'i, dalam mazhab Imam Malik dan juga Imam Ahmad bin Hanbal yang dikenali sebagai jumhur dalam masalah ini, mereka mengatakan bahwasanya orang yang bukan Islam ini, walaupun tidak diwajibkan ke atasnya hukum hakam Islam, akan tetapi pada hari kiamat mereka akan dipertanggungjawabkan dan dihisab oleh Allah Subhanahu Wa Taala atas tidak melaksanakan hukum ahkam Islam. Ini seperti mana Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan dalam Al-Quranul Karim, ada sebahagian orang yang bukan Islam ini, apabila mereka dimasukkan ke dalam api neraka sakar, maka malaikat menanyakan kepada mereka, ma salakakum fi sakar, apa sebabnya kamu masuk ke dalam neraka sakar? Mereka mengatakan, lam nakum minal musallin, kami tidak termasuk daripada mereka-mereka yang melakukan salat. Maka mazhab al-Imam Syafi'i, mazhab Imam Ahmad dan mazhab Malik mengatakan, walaupun tidak diwajibkan salat ke atas orang yang bukan Islam, tetapi pada hari kiamat mereka akan diadab kerana tidak melakukan salat, kerana tidak mengeluarkan zakat, kerana tidak puasa pada bulan Ramadan, kerana memakan makanan yang tidak halal dan sebagainya. Tetapi di dunia ini, maka diwajibkan mereka masuk ke dalam Islam dahulu, baru mereka dapat melakukan, sebab itulah syarat ini bagi sah ibadat mereka. Tetapi pada hari kiamat mereka akan dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, bukan saja atas ketidakimanan mereka kepada Allah, tetapi juga amalan-amalan yang lain seperti salat dan puasa dan zakat ini dan sebagainya. Ini adalah pendapat jumhurul ulama. Sebab di sini ada sedikit perbezaan ulama. Mazhab ini Hanafi, Al-Imam Abu Hanifah ini mengatakan mereka tidak akan dipertanggungjawabkan. Hanya mereka dipertanggungjawabkan atas iman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka akan ditanyakan kenapa yang ini tidak beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tidak beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adapun yang ini masalah cabang dalam syariah, mereka tidak akan yang ini dihisab, maka mereka dimasukkan ke dalam yang ini neraka. Apabila yang ini mereka tidak beriman yang ini kepada Allah, maka segala amalan itu ikut ini kepada
kepada yang ini kekufuran, hukum yang ini kekufuran mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka solat diwajibkan di atas tiap-tiap ini orang Islam. Apabila seorang itu mengucapkan kalimah syahadah, maka diwajibkan yang ini ke atasnya untuk dia melakukan salat. Jadi orang yang bukan Islam tidak diwajibkan mereka melakukan salat. Bila mereka meninggal dunia dalam kekufuran, maka mereka akan dipertanggungjawabkan seperti mana kita mengatakan. Jadi ini adalah perkara yang pertama. Dia mengatakan innama tajibu ala kulli muslimin, atas tiap-tiap ini orang Islam yang baligh ini yang telah sampai kepada usia yang ini baligh. Bagi lelaki, apabila yang ini dia telah misalan yang ini keluar yang ini air mani ataupun mimpi yang ini keluar air mani, dia mimpi dan keluar yang ini air mani, misalan seorang wanita apabila ada haid ini misalan, dan minimum yang ini umurnya 9 tahun seperti mana kita bicarakan dalam bab haid. Bagi lelaki apabila dia melihat ini kepada air mani, dan kalau sekiranya seorang wanita tidak melihat tidak ada haid, ataupun seorang lelaki tidak keluar air mani sampai umurnya 15 tahun. Apabila sampai kepada umur 15 tahun, ini kita mengatakan mereka sudah baligh. Jadi hadnya adalah sampai 15 tahun. 15 tahun ini qamariyah, ikut ini kepada kalender Islam. Kalau sekiranya dia sudah sampai kepada 15 tahun, maka dia sudah dikirakan sebagai baligh, walaupun seorang wanita tidak melihat haid, darah haid, ataupun seorang lelaki tidak keluar yang ini air mani. Tetapi kalau sekiranya dia melihat kepada darah haid ini misalan sebelum 15 tahun, maka kita menghukumkan dia sudah baligh. Begitu juga bagi seorang lelaki apabila dia melihat ini kepada air mani, maka dia sudah dikirakan ini sebagai baligh. Dan dia mesti aqil. Aqil ini dia bukan yang gila misalan. Yang ini akalnya mesti waras. Dia mesti faham, dapat membezakan, dapat mempelajari misalan, dapat mengetahui apa yang baik, apa yang tidak baik, dapat membezakan dan sebagainya. Tapi kalau sekiranya seorang itu gila misalan, dia tidak dapat membezakan apa yang baik dan apa yang tidak baik, dia mungkin melakukan perkara-perkara yang tidak dilakukan oleh orang yang biasa sebab akalnya tidak berfungsi. Orang gila tidak diwajibkan ke atasnya melakukan solat. Begitu juga yang ini dengan orang yang pingsan ini misalan. Orang ini yang pingsan hukumnya sama ini seperti hukum gila. Ini juga akan disebutkan nanti. Jadi dia mesti baligh dan dia mesti berakal. Dia mesti ini berakal. Ada orang ini baligh tapi tidak berakal, maka tidak diwajibkan solat ini ke atasnya. Sebab di sini kita mengatakan dia bukan mukallaf. Dia bukan dikirakan ini sebagai mukallaf. Dan dia mesti suci. Yang ini maksudnya suci daripada haid dan nifas. Ini bagi wanita. Kalau sekiranya dia sudah berakal, baligh, dan selepas itu yang ini dia menghadapi haid ini misalan, ataupun nifas, dia melahirkan anak, keluar darah nifas, maka salat tidak diwajibkan ini ke atasnya. Maka syaratnya adalah dia mesti suci daripada haid ini dan nifas. Fala qada'a ala man zala aqluhu bijunun. Tidak diwajibkan qada' bagi mereka yang hilang akal disebabkan gila. Maksudnya, satu orang misalan pada awalnya dia tidak gila, yakni dia biasa, aqil, berakal. Tetapi selepas itu datang gila selama 5 tahun misalan. 5 tahun ini dia gila. Selepas 5 tahun dia kembali pulih dan tak gila, berakal. Maka tidak diwajibkan dia melakukan qada' semasa dia berada dalam keadaan gila. Apa sebabnya? Sebab kita mengatakan orang yang gila tidak diwajibkan salat, maka tidak diwajibkan qada'. Kalau kita mengatakan salat tidak diwajibkan ke atasnya, maka tidak diwajibkan ke atasnya ini melakukan qada' apabila dia tidak melakukannya. Au marad. Kalau sekiranya akalnya hilang disebabkan gila ataupun penyakit. Satu orang pingsan ini misalan koma. Satu orang ini koma di hospital selama 1 tahun misalan. Adakah diwajibkan dia qada'? Selepas ini dia sadar daripada koma, tidak diwajibkan sebab ini penyakit yang mana akalnya sudah tidak berfungsi, maka hukumnya sama seperti orang gila. Hukumnya sama seperti orang gila. Ini seperti mana saya mengatakan orang yang pingsan ini misalan, kalau sekiranya dia pingsan, akalnya sudah tidak berfungsi, maka tidak diwajibkan yang ke atas yang melakukan qada' terhadap salat yang dia berada dalam keadaan ini pingsan. Wa kafirin asli, dan juga orang kafir yang asli yang masuk Islam. Satu orang ini yang bukan Islam, selepas itu dia masuk Islam, tidak diwajibkan dia melakukan qada' bagi salatnya ketika dia dalam zaman kekufuran. Jadi kalau dia masuk Islam pada umur 40 tahun dan dia baligh pada umur 12 tahun, maka kita tidak mengatakan kepadanya wajib dia melakukan qada' selepas ini dia baligh sampai dia masuk Islam. Tidak diwajibkan. Berdasarkan dengan hadis Nabi SAW, al-Islamu yajubu ma qablahu. Islam dia mengampunkan apa yang sebelumnya, yakni sebelum dalam zaman kekufurannya diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala.
dia tidak melakukan salat, dia tidak membayar zakat, semua ini diampunkan. Yang ini tidak diwajibkan dia melakukan qada. Wa yaqdil murtad, tetapi orang yang murtad diwajibkan qada. Dia misalan dia memang Islam, selepas itu dia murtad selama 10 tahun. Setelah dikembali kepada Islam, wajib dia melakukan qada pada zaman dia murtad 10 tahun ini. Jadi salatnya wajib dia melakukan qada, zakatnya wajib dia dikira balik. Dan melakukan qada yang terhadap zakat kalau dia tidak membayarnya. Begitu juga dengan fidyah ini puasa, begitu juga dengan qada puasa. Begitu juga ini dengan hutang-hutang ini yang yang lain. Kalau seorang murtad, maka kita mengatakan diwajibkan ini dia melakukan qada. Maka beza hukum ini murtad dengan orang kafir asli. Kafir asli tidak diwajibkan melakukan qada berdasarkan dengan hadis Nabi SAW. Tetapi bagi murtad, maka diwajibkan ini dia melakukan qada disebabnya asalnya adalah Islam dan dia melakukan dosa yang besar, maka dia bertaubat kepada Allah dan diwajibkan dia bayar kembali kekurangannya dalam ini tidak melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Selepas itu ini dia mengatakan wa yu'maru as-sabiyyu al-mumayyizu biha li sab'in, dan diperintahkan budak kecil yang mumayyiz. Yang mumayyiz ini maksudnya dapat membezakan di antara baik dengan tak baik, dapat membezakan di antara benda yang membawa kepada mudarat kepadanya dan benda yang baik baginya. Dapat ini istinja dengan sendirinya, dapat makan dengan sendirinya, dapat minum dengan sendirinya. Bila kita berbicara dengan dia dapat faham ini apa kita mengatakan kepadanya. Maka ini kita mengatakan mumayyiz. Dan biasanya apabila mereka sampai kepada umur 7 tahun, ini mereka sudah mumayyiz. Maka diwajibkan bagi ibu bapa untuk memerintahkan anak-anak yang sudah sampai kepada umur ini untuk melakukan salat. Diwajibkan atas siapa? Atas ibu bapa. Bukan diwajibkan atas budak, tetapi diwajibkan atas ibu bapa untuk memerintahkan anak-anak mereka untuk melakukan salat. Wa yudrabu 'alaiha li 'ashrin, dan dipukul anak-anak itu apabila mereka sampai kepada umur 10 tahun. Yani kalau sekiranya mereka tidak mahu melakukan salat dan sebagainya, maka bagi ibu bapanya, maka lihat ini kepada keadaan. Kalau sekiranya anaknya degil, tidak mahu melakukan salat dan sebagainya, maka salah satu daripada caranya adalah dengan memukul mereka dengan pukulan yang tidak mencederakan. Yani maksudnya pukulan yang tidak menumpahkan darah ataupun mematahkan tulang. Pukulan ta'dib, seperti mana ulama kita mengatakan darbut ta'dib. Pukulan yang tarbiyah, yang akan mengingatkan anak mereka akan kepentingan ini melakukan salat. Ini adalah daripada hadis-hadis Nabi SAW ini yang masyhur, yang mana Nabi SAW mengatakan muru auladakum bisab'in, yakni perintahkan anak-anak kamu apabila mereka masuk kepada 7 tahun. Muru auladakum as-salata atau kama qala SAW li sab'in wadribu 'alaiha bi 'ashrin, dan pukullah mereka apabila mereka sampai kepada 10 tahun atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Selepas itu beliau mengatakan waman nasya'a bainal muslimin, barang siapa yang tinggal di kalangan orang Islam, yakni maksudnya Islam telah sampai kepadanya, wajahada wujubas salati, dan dia mengingkari kewajipan salat, awiz zakati, ataupun zakat, ataupun puasa, ataupun haji, ataupun pengharaman arak, ataupun zina dan selainnya, yang mana ada ijma' atas kewajipannya. Apa maksudnya sekarang? Sekarang ini kita lihat ada hukum mahkam Islam yang mana tidak ada perbezaan yang di dalamnya sama sekali. Seperti mana tadi kita mengatakan salat wajib. Dalilnya adalah Al-Quran, sunnah Nabi SAW dan ijma'. Dan tidak ada orang yang ada perbezaan dalam Islam tentang kewajipan salat. Hatta orang yang bukan Islam, kalau kita menanyakan kepadanya, adakah solat diwajibkan atas orang Islam, mereka pun mengetahui orang Islam wajib untuk melakukan solat 5 waktu. Orang Islam wajib puasa Ramadan. Maka ini kita mengatakan bukan saja ialah ijma', tetapi ma'lumun fid dini bid darurah. Dia adalah sesuatu yang diketahui dalam agama oleh semua yang lapisan masyarakat. Yang ini budak kecil, kalau kita menanyakan kepadanya adakah solat wajib atau tak wajib, mereka akan mengatakan wajib. Adakah puasa pada bulan Ramadan wajib atau tidak wajib, mereka mengatakan wajib. Begitu juga dengan zakat, begitu juga dengan pengharaman arak. Semua orang yang tahu Islam ini mengharamkan arak. Orang yang bukan Islam pun mengetahui. Zina, semua orang ini mengetahui yang zina ini haram dalam Islam. Begitu juga dengan makan riba dan sebagainya. Jadi ini kita mengatakan ma'lumun, sesuatu perkara yang diketahui oleh semua lapisan masyarakat, bid darurah. Yani ini adalah ilmu daruri, bukan nazari.
Ilmu daruri yang ini maksudnya bila seorang itu dalam Islam dan dia seorang Muslim, maka dia mengetahui perkara ini. Dia mengetahui ini perkara ini. Semua lapisan masyarakat semua mengetahui. Arak diharamkan, zina diharamkan, riba diharamkan, salat adalah wajib, zakat adalah wajib, puasa pada bulan Ramadan ini adalah wajib. Maka ini adalah ilmu yang mana seseorang itu apabila masuk ke dalam agama Islam dan seorang Muslim, maka dia pasti akan mengetahui ini perkara ini. Tidak memerlukan yang ini untuk dia nak memikir panjang untuk dia memahami tentang masalah ini. Ini kita mengatakan ma'lumun fid dini bid darurah. Maka kita ada kaedah dalam Islam, barang siapa yang mengingkari sesuatu yang maklum, yang diketahui, dan ilmunya adalah daruri, yang ini maksudnya semua yang ini lapisan masyarakat semua yang ini mengetahui ini, maka dia terkeluar daripada agama Islam. Maka barang siapa yang mengingkari kewajipan salat, ataupun kewajipan puasa, ataupun kewajipan zakat, ataupun mengatakan arak itu halal, ataupun zina itu halal, riba itu halal dan sebagainya, maka dia terkeluar daripada agama Islam. Ini kita mengatakan bukan sahaja dia ada ijma' yang disetujui oleh semua yang lapisan semua yang ulama daripada dulu hingga ke sekarang, tetapi dia diketahui oleh semua lapisan masyarakat, hatta orang jahil juga ini mengetahui, orang awam juga mengetahui akan hukumnya. Jadi penulis ini mengatakan au ghairi zalika mimma ujmi'a ala wujubihi au tahrimihi, yang mana ijma' tentang kewajipannya dan pengharamannya, wa kana ma'luman minad dini bid darurah, dia adalah sesuatu yang diketahui daripada hukum agama, dan pengetahuan ini diasaskan dengan pengetahuan daruri. Kita dalam Islam kita ada ilmu daruri dengan ilmu nazari. Ilmu daruri ini adalah ilmu yang semula jadi. Ini maksudnya tidak memerlukan bagi kita untuk kita memikirkan. Seperti mana ulama kita memberikan misal, satu orang ini mengatakan, saya beriman bahawasanya langit di atas saya dan bumi di bawah saya. Ini adalah ilmu daruri. Yang ini tentu sekali langit ini di atas dan bumi ini di bawah. Maka ini adalah daripada ilmu daruri. Tetapi ilmu nazari adalah ilmu yang memerlukan kita untuk kita nak merenungkannya. Seperti yang ini 2 campur 3 campur 5, kita dapat 10 ini misalnya. Ini memerlukan kepada untuk kita memikirkan. Kita mengatakan alam ini ada permulaan yang baginya. Ini adalah ilmu nazari, memerlukan bagi seorang ini untuk merenungkan maknanya ataupun memikirkannya. Tetapi ilmu daruri, seperti kita mengatakan api itu panas, ini adalah daruri. Sebab yang ini kita semua ini maklum dan kita mengetahui akan perkara seperti ini. Jadi mengingkari sesuatu perkara yang maklum, yang diketahui secara darurah daripada hukum ahkam agama seperti kewajipan salat, kewajipan puasa, maka barang siapa yang mengingkarinya, penulis mengatakan kafara, dia telah menjadi seorang yang kafir, yang tidak beriman kepada Allah. Wa qutila bi kufrihi, dan dihukumkannya ini sebagai murtad. Dan hukum ini bagi murtad adalah yang ini dia dibunuh kalau sekiranya yang ini dia tidak kembali ini kepada Islam, dan dia tidak kembali ini kepada taubat, maka hukumnya adalah pembunuhan. Ini adalah daripada apa kita mengatakan dalam bab ini jinayat berkenaan dengan had. Nanti insya-Allah yang ini kalau kita sampai ini kepada bab tersebut, maka kita akan membicarakan tentang qisas, tentang hudud. Salah satu daripadanya adalah hukuman ini bagi orang yang murtad. Selepas itu yang penulis ini mengatakan wa man taraka as-salata tahawunan ma'a i'tiqadihi wujubaha. Barang siapa yang meninggalkan salat, dengan sengaja, tetapi dia beriman bahawasanya solat itu wajib ke atasnya. Ini yang dimaksudkan ma'a i'tiqadihi wujubaha. Dia i'tiqad bahawasanya solat wajib ke atasnya hatta kharaja waqtuha wa daqa waqtu daruratiha lam yakfur bal yudrab 'unuquh. Yani barang siapa yang meninggalkan solat dengan sengaja dan sampai keluar waktunya, dan sehingga sampai kepada waktu darurah. Sekarang apakah yang dimaksud dengan waktu darurah yang ini di sini? Yang ini sekarang misalnya satu orang tidak melakukan solat zuhur. Lepas itu habis solat zuhur, dia belum lagi melakukan solat zuhur, maka belum lagi dikenakan hukuman ke atasnya. Apa sebabnya? Sebab solat zuhur ini boleh dijamakkan dengan solat asar. Bilakah ini dikenakan hukuman atasnya bila dia meninggalkan solat? Apabila
apabila dia sudah tidak ada masa untuk melakukan solat yakni zuhur tadi pada akhir yakni waktu asar, sebelum yakni waktu asar itu habis. Sebab sekarang sudah tidak ada kemungkinan untuk dia melakukan solat zuhur pada waktunya. Ini kita mengatakan waktu darurah, yakni pada akhir yakni waktu asar. Yakni kalau sekiranya dia melakukan jamak takhir, dia masih ada masa ini untuk melakukan solat zuhur, belum lagi masa waktu darurah. Tetapi kalau sekiranya telah sampai ini kepada masa yang mana dia tidak dapat melakukan solat zuhur, kalau sekiranya dia menjamakkan jamak takhir pada akhir waktu asar, maka di sini kita mengatakan tidak ada masa, maka sekarang ini sudah masuk hukumannya. Dia boleh ini dihukum. Dan dalam mazhab al-Imam Syafi'i, hukuman bagi orang yang meninggalkan salat ini dengan sengaja adalah yakni dipenggal dipenggal leher, ini maksudnya dibunuh. Kalau sekiranya dia melakukan salat dan dia tidak ini melakukan salat ini dengan sengaja dan dia tidak kembali ini kepada ini melakukan salat, maka ini adalah daripada hukumannya. Akan tetapi beza di sini adalah dia tidak sampai kepada tahap kekufuran, lam yakfur. Yakni maksudnya kita menganggapnya sebagai seorang muslim, akan tetapi dikenakan ke atas ini hukuman bunuh, wa yurassalu wa yusalla alaih, dan diwajibkan membasuh memandikannya ini dalam jenazah, dan juga salat jenazah ke atasnya. Wa yudfan fi maqabiril muslimin, dan dia ditanam dalam perkuburan ini orang Islam. Ini adalah pendapat dalam mazhab al-Imam Syafi'i. Cuma kita ada perbezaan ini pendapat, mungkin saya share sedikit. Dalam mazhab Imam Ahmad ibn Hanbal lagi dahsyat lagi. Imam Ahmad ini mengatakan misalan, barang siapa yang meninggalkan solat dengan sengaja, maka dia telah keluar daripada agama Islam, maka hukumnya adalah hukum murtad. Itu adalah perkara yang berbeza. Tetapi dalam mazhab Imam Syafi'i, barang siapa yang meninggalkan solat dengan sengaja, kita menghukumkannya sebagai seorang muslim, selagi mana dia tidak mengingkari kewajipan solat. Melainkan kalau dia mengatakan solat tidak diwajibkan ke atas saya, maka ini hukumnya murtad. Ini bukan seorang ini yang meninggalkan solat. Tapi kalau sekiranya dia i'tikadnya mengatakan saya beriman bahawa salat diwajibkan ke atas saya, tapi cuma saya tak mahu melakukan salat sebab saya malas ke, ataupun dia mengatakan dengan sebab-sebabnya, maka diminta olehnya ini untuk dia bertaubat kepada Allah Subhanahu taala. Kalau sekiranya dia tidak bertaubat, maka diwajibkan atas hakim ini untuk menjalankan hukuman bunuh ini ke atas, hukuman ini bunuh ini ke atasnya, dan diwajibkan kita menanamkannya di perkuburan orang Islam. Berbeza dengan mazhab ini Imam Ahmad yang mengatakan kalau murtad, maka tidak dibolehkan kita memandikannya dan melakukan salat ke atasnya, dan tidak dibolehkan kita menanamnya di perkuburan ini orang Islam. Dalam mazhab Hanafi ada ringan sedikit. Dalam mazhab Hanafi, mereka mengatakan orang yang tidak melakukan salat dipenjara sehingga dia bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan dia melakukan salat. Jadi kita ada perbezaan sedikit dalam di antara ini para ulama-ulama mazhab berkenaan dengan hukuman ini bagi orang ini yang meninggalkan salat. Jadi kalau kita lihat, ini paling keras sekali adalah pendapat dalam mazhab Hanbali. Dalam mazhab al-Imam Syafi'i, maka kita tidak menghukumkan orang yang tidak melakukan salat sebagai kafir. Bahkan kita mengatakan dia adalah seorang muslim, maka diwajibkan kita untuk kita menjalankan dakwah, untuk menggalakkan umat Islam untuk melakukan salat. Dan hukuman-hukuman ini kita mengatakan ini adalah kalau sekiranya seseorang itu berada dalam negara Islam, maka tidak dibolehkan satu orang misalan dia hidup pada keadaan negara yang dia hidup pada zaman sekarang misalan yang tidak diamalkan hukuman ini, maka tidak dibolehkan seorang muslim untuk membunuh seorang yang lain hanya dengan dakwaan mereka tidak melakukan salat. Sebab yang menjalankan hukuman ini bukan orang biasa, tetapi yang menjalankan hukuman ini adalah hakim itu sendiri. Ini juga daripada perkara yang kita harus memahami. Jadi insya-Allah taala kita akan kita ada lagi sikit lagi saya habiskan ya. Penulis ini mengatakan wala yu'dharu ahadun fi ta'khiri illa na'iman au nasiyan, dan tidak diberikan keuzuran bagi seseorang untuk melambatkan salat, kecuali kalau sekiranya dia tertidur ataupun dia terlupa. Satu orang tertidur sehingga terlepas waktu salat misalnya, keuzuran, maksudnya diwajibkan dia melakukan qada dan tidak ada dosa baginya selagi mana dia tidak berazam untuk tidak melakukan salat. Ini maksudnya dengan tidur. Ataupun dia terlupa misalnya satu orang bekerja dan dia terlupa melakukan salat, ini adalah daripada keuzuran, maka diwajibkan dia melakukan qada dan tidak ada dosa ke atasnya. Ataupun orang yang melambatkan salat untuk melakukan jamak takhir misalnya,
dan dia berada dalam safar, fi safar, dia berada dalam perjalanan, maka lebih daripada 2 marhalah ini, misalnya dia melambatkan solat zuhur kepada solat asar, dan dia melakukan jamak takhir apabila dia dalam perjalanan misalnya, maka ini tidak ada masalah. Kita mengatakan sah yakni solatnya, dan sah yakni jamaknya, dan tidak ada dosa yakni sama sekali. Dan ini adalah kita mengatakan perkara yang dibolehkan dalam Islam, sebab Nabi SAW juga yakni melakukan perkara tersebut. InsyaAllah ini pada minggu yang akan pada esok kita akan masuk kepada bab al-mawaqit. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Orang itu gila misalnya, dia tidak dapat membezakan apa yang baik dan apa yang tidak baik. Dia mungkin melakukan perkara-perkara yang tidak dilakukan oleh orang yang biasa sebab akalnya tidak berfungsi. Orang gila tidak diwajibkan ke atas yang melakukan solat. Begitu juga dengan orang yang pingsan ini misalnya. Orang ini yang pingsan, hukumnya sama ini seperti hukum gila ini.
ترك واجب. نعم. ترك واجب. نعم. بالغ. أما غير البالغ فإنه لا تجب عليه الصلاة. فإذا بلغ الرجل أو المرأة البلغ. ترك واجب. نعم. Gila ataupun penyakit. Satu orang pingsan ini misalnya koma. Satu orang ini koma di hospital selama 1 tahun misalnya. Adakah diwajibkan dia qada selepas ini dia
Dan saya harap ini kita dapat memahami apa yang dimaksudkan ini dengan ini usaha. Dan seperti mana kita maklum, tidak mendapat menyucikan ini disebab kita membicarakan tentang Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah rahmati Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah kita akan meneruskan pengajian dalam kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqib Al-Masri. Dan insyaAllah ta'ala pada hari ini kita akan masuk ini kepada Kitabus Salat.